ДӀадаханчу хутбатехь вай Ухьуд гӀазот дийцира вай. АллахӀ Дала вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш чӀогӀа зийна гӀазот дара и. АллахӀ Дала Ша зен сен зуьй боху адам? Дера боху, диканиг мунафикъ саг дикачунах, цӀена бусалба сагах хьакъаста валийтархьама. АллахӀ Дала массо а зер бахьана, бусалба нах зер бахьана ду хьуна, цунна юкъара, царна юкъара мунафикъ нах хьабахархьама. Бусалба нах, цӀена болу бусалба нах ийманаш церан чӀагӀдархьама АллахӀ Дала зуьйш ду вай. И зер бахьана вай элира, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешан хилпало цара яр бахьана долуш АллахӀ Дала зийнера уьш. Шаьш дойуш далахь а цу гу тӀера охьа ма диса аьлла, амар динера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цара и амар кхочуш ца дира. И бахьана долуш АллахӀ Дала зийнера уьш. Цул тӀаьхьа и гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа и асхьабаш инзаре чӀогӀа гӀелбелла бара хьуна боху. Ламаз хан хӀоттийнера, ламаз хан хӀоьттича, цаьрга дӀахӀиттина ламазаш дан а ца делла, Делан Элчано асхьабаш 3 шарахь Ӏаш ма дира ламаз бан. Цул тӀаьхьа Делан Элчанан асхьабаш Мадинате дӀабахара, Мадинате дӀа ма баханехьа, Делан Элча сагатдан волавелира. Делахь, юха тӀаьхьа а баьхкина, шайна юха тӀелатта там бара, юха кӀело ян там бара цара аьлла, Ӏали бин Аби ТӀалиб хьалха а волуш, юха эскар дахийтара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вало хӀун деш бу хьажа уьш, хӀун ойла йолуш бу хьажа уьш. И эскар дохуьйтучу хенахь Делан Элчано амар динера, селхана тхоьга царна Ухьудехь хилларг бен ара а ма волийла аьлла амар динера. Шен жимма аравала де долу дан де дерг цу дийнахь аравелира Ӏали бин Аби ТӀалиб царна, Хьамраул-Асад бохуш йолу цхьа метте дӀакхаччалц. Боккъала а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, еш йолу ойла бакъ а хилира. Мушрик наха шайна юкъахь хилпало хилира церан. Цхьацца болчара вай толам баьккхина дӀадо, дӀадоьду вай элира. Вукхара, хӀан-хӀа, Мадинате дахана, шаьббаш байъалц дӀагӀур дац вай аьлла, цигахь церан хилпало йолуш, цигахь тӀекхоччура боху бусалба нах. ТӀаккха юха царна эскар ма дайнехьа, Делахь, селхана хилларг, ца хилларг Мадинате виснарг ша вега веана хир ву вай. Вай юхадахар, вай толам баьлча юхадахар гӀолехь ду вай аьлла, и мушрик нах юха бахара боху. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен даӀватах, шен дӀадолийна долу шен гӀуллакхах юхаваьлла вацара хьуна Делан Элча. Делан Элчанна хаьара хӀара зерах, испытаниех цхьа испытание юй хаьара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа хьан зама елира, тӀаккха Ӏубал Къарат бохуш йолу Ӏарбошийн цхьа тайпанаш дара уьш. Цигара нах баьхкира боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара элира, Делахь, шайна ислам динан хабарш кхаьчнера, иштта дуьйцуш хезнера шайна ислам дин. Я Мухьаммад, ахь нах бахкийча, тхуна и дин хьеха, и дин даржо тхуна нах бахкийча, оха тӀелаца там бара те, элира боху. Цара беха а баьхна Делан Элчане, сахьабаш Делан Элчане, 10 сахьаби вахийтира боху цара. Иза Ӏубал Къарат бохуш йолу тайпанаш долуш. Уьш бара Делан Элчано бахийтина болу, уггар тоьлла болу Къуръан хууш, тӀаккха шайн дин девзаш, уггар тоьлла болу 10 сахьаби вахийтира боху. Уьш бара хьуна Марсад бин Аби Марсад, Халид бин Букайр, Ӏасим бин Сабит, Хубайб бин Ӏадий, Зайд бин Дасна, тӀаккха Ӏабдуллах бин ТӀарикъ, кхиберш а, иза 10 сахьаби вара боху Делан Элчано вахийтина. Цу 10 сахьабин тӀе амир хӀоттийра боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏасим бохург. Делан Элчано миччанхьа ша цхьа нах бохучу хенахь, царна тӀе цхьа а амир хӀоттош хилла боху. ХӀокхо бохург дийр ду аша. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Ӏамийна, нагахь санна шиъ бен шуьша новкъахь вацахь а, шаьш цхьа амир хӀоттайолуш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчан хаза масал, вайна дитина хаза масал, вай Ӏамийна, вайна Ӏамийна долу хаза масалшах цхьа масал ду и. Нагахь санна шина юкъахь цхьаъ коьртаниг хӀоттавар. Нагахь санна цхьаъ вай, цхьаъ коьртаниг хӀоттавар вай, цуьнга ладогӀахь, барт иштта хир болу дера. Цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дӀабахийтара хьуна, уьш дӀа а бахийта, Абу ХӀурайрас дуьйцу кхара дийца. فانطلقوا حتى إذا كانوا بين عسفان ومكة. Ӏасфан бохуш Маккат тӀекхачале меттиг ю-кх и. Цига кхоччанчу хенахь хӀорш, Делан Элча беха а беха хӀорш балийначара мотт туьйхира хьуна боху Бану Сулайми, Бану Лихьяни. Иштта тхоьца пайхамар сахьабаш бу шуна, шу нагахь санна цаьрга чӀир ялахь, аьлла, цаьрга мотт туьйхира боху хӀорш беханчара. Цул тӀаьхьа иза Бану Лихьян бохуш болу тайпана наха 100 саг ара а ваьлла, лаха буьйлабелира боху уьш, и Делан Элчан сахьабаш. Цул тӀаьхьа царна тӀаьххье дӀа ма баханехьа, уьш цара буьйса яьккхина меттиг карийра царна, и буьйса яьккхина меттехьа, и Мединат финикий, иза юкъара лаганаш дара бах. И лаганаш ма-гиннехь цара элира бах, хӀокхахь хилла уьш, хӀокху некъа тӀехула дӀадаха деза вай аьлла, царна тӀаьхьа бахара уьш. Уьш шайна тӀаьхьа бохуш, хӀара мушрик нах ган ма-гиннехьа, Делан Элчан сахьабаш цхьа лакхара метте хьалабевллера хьуна бах. Цара го ма-биннехьа, элира бах цу пайхамаран сахьабаша: «Шаьш дош ма ло шуна нагахь санна шу охьабиссахь, ша шуна цхьа хӀума дийр ма дац, шаьш шух цхьаъ вуьйр ма вац», аьлла, дош делира бах цара. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, коьрта хӀоттина волу Ӏасамо элира бах: «ХӀан-хӀа, ша вуссар вац мушрик саги, Ӏуналле охьавуссар вац ша, ша шуна оьшур вац», элира бах Делан, иза Ӏасам. Цул тӀаьхьа цара и стрелаш а дитина, байар бах уьш. Царех Зайди, Хубайби, кхин цхьа сахьаби висар хьуна бах. ТӀаккха иза кхаамо шаьш аша бохург дийр ду аьлла, хьалха баьхкинехьа, и цара тоьхна юха тешнабехк бира хьуна бах цу сахьабаша. Иза кхоалгӀаниг, иза Хубайбиций, Зайдиций охьавоьссина кхоалгӀаниг вийра хьуна цара бах. Цул тӀаьхьа Хубайб, Зайд хьаэцна бахана Макке бахара хьуна уьш бах. Ткъа хӀара Зайда, Хубайба Бадр тӀамехь, гӀазотехь юкъахь хилла вара уьш, цу мушрик нахаха дуккха нах байина вара уьш. ТӀаккха и вахка, и хӀара шиъ, Зайди, Хубайби вахка ма баханехьа, Хьарис бохуш цхьа эла вара бах цу Маккехь. И Бадр дийнахьа Хубайбис вийнера бах. Цу Хьарис охӀлано, цуьнан доьзало барт бира бах, вай хьаоьцур ву, вай чӀир йоькхур ю цу Хубайбигара. И хьаллаьцна чуваьллара хьуна цара, хӀинца цхьана дийнахьа вай цунна чӀир оьцур ю аьлла барт бина Ӏаш бара уьш. И барт бина Ӏаш болуш, цара элира бах: «Дило цхьана урс да». Уггар тоьлла урс дера бах, и ира а дира бах цара. И ира ма диннехьа, цу Хьарисан зудберийн кӀантах цхьа жима бер дара хьуна бах, цо урс хьаэцна вахана, Хьарис Хубайб волчу ваьллера хьуна бах. ДӀайсас хьаьжча шайн кӀант ган ма ца гиннехьа, кхерабелла чу бахара уьш бах Хубайб волчу. Хубайб волчу ма баханехьа, бер дара хьуна бах цхьана кура тӀе охьахиъна Ӏаш, вукху куьйгахьа Хубайби и урс дара хьуна бах. Кхераелира хьуна и зуда бах, Хубайбо элира: «Валлахи, ша хӀара вен кхоьруш ву хьо ю», элира бах. «Валлахи, ша вуьйр ма вац, иншааллахӀ», элира бах Хубайбо. «Ша кхунна цхьа а зе дийр ма дац». ТӀаккха иза Хьарисан йоӀа ваьлла, цул тӀаьхьа: «Валлахи, и санна лаьцна вара есар цкъа а гина ма вацара шена, и санна дика саг гина ма вацара шена», алара бах цу Хубайбца. «Валлахи, — боху цо, — ша Макка тӀехь, шайн дӀавихкина волу Хубайб, Макка тӀехь цхьа а стом боцчунах, эчиг царна дӀавихкина волу Хубайб кеммаш юуш ма хилара бах». Цул тӀаьхьа баккъала АллахӀ Дала деана долу ризкъах цхьа ризкъ дара и цунна. И дӀавихкина волуш АллахӀ Дала цунна кхача латтош хилла хьуна. Цхьанна цу Макка тӀехь боцуш болу стом кемсаш, свежий кемсаш юуш хилара хьуна Хубайб бах чу богӀучу хенахь. Иштта и Хубайб ара а ваьккхина, хьараме ара ваьккхина цара, хьарама цигахьа цхьаьна урс хьатоха я цӀий Ӏанадан мегаш йолчу хьарам меттиг ю иза, цу хьарамера ара а ваьккхина, вен дӀахӀоттийра цара. Цигахь Хубайбо элира бах, шена ши ракаӀат суннат ламаз дан хан лахьара аша, аьлла дехар дира бах Хубайбо. Уггар дуьххьара ша велале и суннат ламаз, уггар дуьххьара суннат ламаз динарг Хубайб вара хьуна бах. Ши ракаӀат суннат ламаз дира Хубайбо. Ша ламаз дина ма ваьллинехь элира бах: «Валлахи, нагахь санна шу ша валарх кхеравелла аьлла шуна дагадогӀур дацахь, кхин а даьхкина хир ма дара ша», элира бах. Цул тӀаьхьа и Хубайба цу мушрик наха вийра хьуна. Урс йоьхуш, кусокаш йохуш, цуьнан жижигаш йохуш, иштта къиза вер нисделира хьуна Хубайб. И хьалаьцна волу Зайда иштта шен мостагӀашна воьхкинера хьуна цара бах. И Зайде Абу Суфьянца хаьттара бах: «ХӀей, Зайда, хьуна муха хетар дара, Мухьаммад иза тхан карахь волуш, хьо хьайн цӀахь хьайн охӀланца цхьаьна хьо маьрша валахьара, и дика хетар дарий хьуна?» элира боху. Зайда элира бах: «Валлахи, я Аба Суфьян, нагахь санна Делан элчанна Ӏотталуш цхьа макъа, цхьа бӀаъ болуш, ша шен охӀлангахь, ша барт вала хуьлийла дезар ма вацара ша, дезаш ма вац хьуна ша. Ша шен охӀлан юкъахь маьрша а волуш, Делан элчанна охӀцалла Ӏоттабар дезар долуш ма вацара хьуна ша», элира боху. Ахьа хӀокху меттехь вуьйцу, охӀцалла Ӏоттабалар дезар долуш ма вацара ша, элира боху. И бу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашна юкъахь йолу башхалла, вайна юкъахь йолу башхалла. Цара шайн са, шайн даьхни шайн цхьа хӀума кхоош ца хилла цара, хӀокху динна дуьхьа. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка лаьцна: «هم كالنجوم», уьш шен седарчий санна ма бу аьлла. Шух цхьа а кхочур ма вац шен сахьабашка. Шен сахьабичо нагахь хӀокху кенахь елла делла долу сагӀан хӀума, цул тӀаьхьа кхечамо делла, Ухьуд-лам санна елла йолу деши лахь а, цу канал елла йолу сагӀа кхочур ма дацара аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш хьасталуш. ХӀара ю вайна юкъахь йолу, сахьабашна юкъахь йолу башхалла. Иштта и Зайд а дӀакхелхина хьуна нах. Иштта цу заман чохь кхечу тайпанара Бану Малик бохуш долу тайпанара Ӏамир бин Малик венера боху. Ӏамир бин Малик бохуш. МулаӀибул асинна вара бохуш, цуьнан куньят хилла кхин. Иза шен Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеана, шен тайпана хьалхара стаг хилла иза, иза Делан Элчанна тӀевеанера боху. Делан Элчано хӀара шен къоман хьалхара стаг волу дела, хӀо ийман диллича, цуьнан къамо ийман дилла там бара аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам тӀелацахь, элира, я Ӏамир. Я исламах юха а ца велира, я тӀе а ца лецара цо боху. Цу Ӏамира элира боху: «Я Мухьаммад, ахь тхан долчу Нажде хьайн сахьабаш бахкийча, ахь уьш бахкийча, цара тхуна ислам дин довзийтар дара, Ӏамийтар дара, цул тӀаьхьа оха дин тӀелаца там бара», элира боху цо. Делан Элчано элира боху: «Ша шен сахьабаш хьо бахкийтахь, царех кхоьру ша, цхьа хӀума хиларна кхоьру ша», аьлча, цу Ӏамир бин Малик шен эла ма вай, тайпана эла волу Ӏамир бин Малика элира боху: «Ша царна Ӏуналла дийр ду хьуна, уьш а шен куьйга кӀелахь хир бу хьуна», элира боху. Цу заман чохь муха хилла? Масалан, цхьамма шен Ӏуналле цхьа стаг лаьцча, цунна тӀекховдар, цунна сий тӀе вукху, цунна Ӏуналла деш волчунна сий тӀе кховдар санна хилла цара. Нагахь санна цхьа сий долу стаг, цхьа коьрта стаг, хӀорш шен куьйга кӀел лаьцча, цунна тӀе цхьаммо куьг хьуш ца хилла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамира ша Ӏуналле лоцу аьлча, шен сахьабашах уггар гӀолехь болу 50 сахьаби вахийтира боху. 70 сахьаби вахийтира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу заман чохь сахьабашна юкъахь волу уггар тоьлла волу, уггар гӀолехь волу 70 сахьаби вахийтира боху. Цул тӀаьхьа уьш дӀакхойчура хьуна боху, иза Ӏамири тайпа долчий. Цара цу тайпана эла волу. فلما نزلوا بئر المعونة бохучу метте дӀа ма кхойчунехь, Хьарам бин Милхьан вахийтира боху Ӏамир бин Туфайл волчий. Ӏамир бин Туфайл цу тайпана эла вара боху. Цу Ӏамир бин Туфайл волчий Ӏамр бин Милхьан вахийтира боху цу сахьабаш. Иза Делан Элчанна кехат яц, ислам дине кхойкхуш. И Ӏамир бин Туфайл цу кехате хьажа а ца хьаьжира хьуна боху, и Ӏамир бин Милхьан вийра хьуна цо боху. Цуьнга хьажа а ца хьожуш, корта баьккхира цо. Шен цӀий ма гиннехь цу Ӏамир бин Милхьана элира боху: «ورب الكعبة فزت». Валла, АллахӀ, КаӀбати Делаца чӀагӀо ма до ша, ша тола ма туьйлий, элира боху цо. Цул тӀаьхьа цецвелира боху Ӏамр, ша вийнарг ша ма ву, хӀара хӀун ша тоьлла а ма боху аьлла, цунах чӀогӀа цецвелира боху Ӏамир бин Туфайл. Цул тӀаьхьа шен тайпана орца дийхира цо боху. И Мухьаммадан асхьабаш байийта вайга. Цхьа а цунна арзан меттах ца велира. ХӀунда аьлча, уьш шолгӀа эла волу шайна юкъахь эла волу и Ӏамир бин Малика, цо цунна и Ӏуналлехь буй хиъначул тӀаьхьа, цу тайпана цхьа а меттах ца велира хьуна боху. Цул тӀаьхьа шайна гонахьа болу кхин тайпанаша орца дийхира боху цо. ГӀо де шена, и нах а, Мухьаммадан асхьабаш байийта вайга. Цара цунна жоп а делира, уьш го бина цара, и пайхамаран сахьабаша шадберш цу цхьана дийнахьа, и 70 сахьаби цхьана дийнахьа вийра хьуна цара. Уьш бара хьуна боху цу дийнахьа уггар тоьлла болу сахьабаш. Къуръан хаарца, дин довзарца, дин дӀадаржадан хаарца, говзалца, иштта уггар тоьлла болу сахьабаш бара хьуна уьш боху. Цу заман чохь, цу дийнахь. ТӀаккха царех цхьаъ виснера хьуна боху Ӏамр бин Умайя Дамри. Цу беллачарна юкъа вахана, цу беллачу нахана юкъахь, царна де а ца гина, висина цхьаъ виснера хьуна боху. И хьала а гӀаьттина, Делан Элча волчу дӀавахара хьуна боху, дӀавахуьйтуш волуш новкъахьа, шена тӀаьхьа богӀуш бу моьттуш хилла цунна и цхьа ши саг, и цу Ӏамир тайпанах ву моьттуш, цо и шиъ вийнера боху, цу Ӏамр бин Умайяс. ТӀаккха хьажа ма хьаьжнехь, ша вийнарг ван мила шу те аьлла хьаьжча, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шух тешам бу аьлла, кехат карийнера боху цу Ӏамр бин Дамрате. Цу шина ша вийна волу шина сагехь. Делан Элчанна тӀе а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Ӏамрас дийцира боху, иштта ша хьавогӀуш вара, шена тӀаьхьа богӀуш ву моьттуш, шена тӀаьхьа богӀуш волу ши стаг ву моьттуш, ша иштта ши стаг вен вийнера аьлла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хабар дӀакхачийра боху цо. ЧӀогӀа новкъа деара хьуна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул хьалха вахийтина волу 10 сахьаби, хӀокху Биърул-МаӀунехь вийна волу, 70 сахьаби цхьана хенахь хьакхаьчнера хьуна цуьнга и хабарш. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа новкъа деара хьуна. Шен уггар гӀолехь болу, уггар тоьлла болу сахьабаш, оццул сахьабаш цхьана заман чу хьакхаьчча, цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, нисбатахь, къунтӀ тӀехь, и нах боьхуш, и нах АллахӀе боьхуш, да, къунут дира хьуна цо боху. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, нисбатахь къунут дира хьуна цо РиӀл Закван, тӀаккха и Сулайм тайпана тӀехь доӀа деш. Цул тӀаьхьа и Ӏамр бин Дамра хьавеана, и болх бийцинчул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху цуьнга: «Баккъала ша тешам белла шиъ вара шиъ, амма ахьа ца хууш вийна вара шиъ», элира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъала ша мохийна, ша токхур ма ду цаьршинна. Адам дийча, цуьнан мох хуьлу, и мох ша токхур ма бу, элира боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчанна юкъахь Бану Надир, жуьгтийн кхо тайпа дара цигахь, Бану Къайнукъаъ, Бану Къурайза, Бану Надир бохуш кхо тайпа ду элира вай Мединатехь. Бану Надир дуьххьара арабаьхна бара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца тӀом бина. ХӀара шолгӀа Бану Надир. Цу Бану Надиран Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъахь барт бара боху. Нагахь санна цхьаъ тӀелатахь, цунна гӀо дийр долуш вовшийн. Нагахь санна цхьаъ вийнехь, цхьа хьаште валахь вовшийн цара гӀо дийр долуш, цара цхьаъ вийнехь, мох токхуш балахь, цара цхьанний токхур болуш, иштта царна юкъахь барт бара боху. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш а эцна Къуба маьждигехь ламаз а дина, цу Бану Надире вахара боху. Церан хӀусамашка вахара боху Делан Элча. ТӀаккха церан эла, цунна тӀе а вахана, элира боху Делан Элчано: «Иштта хьал нисделла, вай юкъахь барт бара, ва нагахь санна цхьанна чӀир тӀеоьжжехь, и цуьнан мох вай юкъахь токхур болуш. Ахь бохург хир ду, ахь ма аьлларг хир ду», аьлла, цунна Делан Элча хьалха хаза къамел а дина, шен гӀоьнчий болчу вахара боху церан эла. Цу эло элира боху: «ХӀинца санна агӀо вайн хир а бац, хӀинца санна аьтто вайн бер а бац, шух хьаоьцур бу уггар боккхург хьаэцна, цхьана цӀа тӀе хьала а ваьлла, Делан Элчанна тӀе хьатухур бу», аьлла, элира боху. Цхьамма элира боху: «Ша тухур бу», аьлла. Цу вайн лелош хьерий, тӀулгаш царна хилла-кх и хьерий. И хьерий тӀулг хьаэцна хьалавелира боху иза, цу цхьана цӀа тӀе, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, болахь хиъна Ӏаш волу цӀа тӀе. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цигахь малик дахийтара, Жабраил малик дахийтара хьуна боху. ХӀокху хӀусамаш юкъара аравала хьо, баккъала хьуна лело еш ю хьуна, хьуна хиянат дина хьуна кху меттехь аьлла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу деара. Делан Элча цхьанний дега вист ца луш хьала а гӀаьттина, ма вадда шеца баьхкина болу сахьабаш вист а ца луш аравелира боху цу хӀусамаш юкъара. Цецбевлира сахьабаш, тӀаккха хьалавогӀуш, хӀун хир бохуш. Цхьаъ цу хӀусамашкара ара а ваьлла, чу вогӀуш волу цхьамма элира боху: «Делан Элча дӀавоьдуш ган ма гира, вай ма вайна шен, ган ма гира шен», аьлла. ТӀаккха сахьабаш тӀаьхьа бахара боху Делан Элчанна. Делан Элчанна АллахӀ Дала вахьйу царна дийцина дара, цара йина йолу хиянат, цара йина йолу кӀело йийцина яра боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано джихаде кхайкхира боху, хьагулбо аьлла. Иза Бану Надира шен тешам байина цара, уьш арабахка. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаба вахара боху, цу Бану Надире кехат дазийна. Шен махкара арадовла, шу берш цхьа а бахам гӀур бац аша, арадовла шен махкара. Шаьш дойр дац аьлла цу Бану Надиро, шаьш дойр дац, хӀара шайн мохк бу, шайн хӀусамаш ю, шаьш дойр дац аьлла, цу чохь тӀом бан, шайн и крепость дӀа а ойла, тӀом бан дӀахӀиттара боху, тӀом бийр бу шаьш шу царна. Цхьа де делира, ши де делира, ялх дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, го бина латтош бара уьш. ТӀаккха уьш меттах бовлуш бацара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хьалха, цу крепость хьалха хилла йолу церан кханаш, церан пальмаш дохийна боху Делан Элчано, дохо волавелира боху. Дехар дира боху цара, ма дохадахьара шайн пальмаш. Шаьш, хӀунда аьлча, шаьш долу напха цу пальмаш, цу кха тӀехь, цу кхаш тӀера хьала хьадоккхуш хилла цара. ХӀорш хӀокху крепость чохь болуш, хӀокху кхаш нагахь санна дохадахь, иза валар ду-кх иза царна гергахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, ша хьукам доккху шуна, шайн эмкало хьур долу хӀума хьа а эцна арадолура. Шайн эмкал тӀехь дӀахьош долу шайн даьхни хӀума хьа а эцна арадолура. И Бану Надира, и жуьгтий муха бара хьуна аьлча, шайгара хӀума бусалба нахана ца дисийтархьама, хӀора а ша араволча шен цӀено доха а деш, и бусалба нахана ца дисийтархьама, арабовлар хьуна уьш боху шайн эмкал тӀехь дӀахьош дерг дӀахьош. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьргара хьадаьккхина трофей ансаршна юкъахь, мухӀажиршна юкъахь дӀаекъара хьуна боху Делан Элчано. МухӀажирш Маккатера Мединате хӀижрат динарш бу Делан Элчанца царна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ансаршах шина сахьабичун бен ца елира хьуна боху. ХӀунда аьлча цаьргара хьаяьккхинарг тӀом бина яьккхина йоцун дела, уьш шаьш а цара хьаеллина йолу дела, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажиршна юкъахь дӀаекъара хьуна боху. Иштта АллахӀ Дала цӀанбеш бара бусалба нах, царна юкъара мунапикъ нах, царна юкъара керста нах дӀа а боккхуш. ТӀаккха ойла чу ойла там бу, делахь, и 70 сахьаби волчу хенахь, шорта а ма бара уьш, кхин кӀеззиг болуш ма бина бусалба нах тӀом. АллахӀ Дала толам сен ца беллера те, шаберш сен байитинера те аьлла, ойла там бу цхьамма. АллахӀ Дала уьш ларвеш хилча. Ӏилма нах боху, нагахь санна бусалба нах иштта атта луш хиллехьара, хӀара дин цхьамма бусалба стагана цхьа хӀума ма дина, АллахӀ Дала уьш наказать беш хиллехьара, дукха мунапикъ нах хир ма бара шаьш бусалба нах бу бохучун юкъахь. Амма АллахӀ Дала и хало тӀе юьлий, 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 уггар цӀена болу АллахӀца шайн заьӀап чӀагӀйина болу нах АллахӀ Дала харжа а хоржий, тӀаккха царна юкъахь баккха толам луш. АллахӀ хьанна-хьанна а толам луш бац хьуна. Вайн гуш ду Палестинехь долу хьал, АллахӀ Дала зуьйш, хӀора дийнахь боккхуш бо вайн и бераш, и зударий, и баккхий нах. Ойла чу ойла там бу, хӀара нах АллахӀ Дала толам сен ца бо те? ХӀара билггал керста нах бу, хӀорш билггал бусалба нах бу аьлча, и дера ду, АллахӀ Дала зуьй хьуна боху. ХӀора а зуьйш ву. АллахӀ Дала бу боху: «ولنبلونكم», ша зенний зуьйр ма ду шу аьлла. Уггар чӀагӀо, уггар чӀагӀонашал ма йоккха чӀагӀо ю АллахӀ Дала. Ша зенний зуьйр ма ду шу аьлла. Цундела АллахӀ Дала зуьйш, тӀаккха а зуьйш, боккъала а ийман мел чӀогӀа ду. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала толам луш бу шуна массарна.